Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaih, wa harramas sifaha wa au'ada bil adzabil alimi alaih. Wa salatullahi wa salamuhu ala khairi khalqih, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa maulana Muhammad. Alladzi ja'alan nikaha min sunnatih, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu fi nahjih, amma ba'du. Yang saya hormati Al-Habib Nizar Al-Idrus dari Jember, Kiai Haji Ahmad Abdul Aan sè ampon nyampè'aghi ceramah, beserta sadhâjâ para kiai, para alim sè rabu pada acara malem samangkèn sè kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, tapè ta' mengurangi hormat bân ta'zim kaulâ kepada sadhâjâ para kiai, para alim. Sè kaulâ hormati tuan rumah keluarga besar Bapak Samhari dan Ibu Mina. Kan jhughân sè berbahagia mantan berdua Murni Amelia dan Amiruddin. Para tokoh masyarakat, terutama Bapak Kalèbun atau sè mewakili atau PJ pada malem samangkèn, hadirin hadirat sè kaulâ sareng panjhennengngan insyaallah èparèngè rahmat sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malem samangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sareng-sareng rabu è ka'dinto tempat memenuhi undangan keluarga besar Bapak Samheri dan Ibu Mina untuk sareng-sareng menghadiri resepsi pernikahan Murni Amelia dan Amiruddin. Mandhâr moghâ dengan kehadiran para habaib, para kiai, para alim, jhughân panjhennengngan sadhâjâ, rumah tangga Murni Amelia dan Amiruddin dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sè padâ molja, akaluwarga adalah sunnah para nabi. Sadhâjâ nabi nèka akaluwarga. Dhâri zaman Nabi Allah Adam alaihissalam sampè' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah Adam alaihissalam nèka ampon bâdâ è sowarghâ. Ampon kapangghi sareng bidadari. Mon kaulâ sareng panjhennengngan sabbhâr ghi, Pak. Pabânnya' to'at ghi, Pak. Bisa maso' sowarghâ ghi. Karna kaulâ sareng panjhennengngan kaom lakè' nèka mon maso' sowarghâ langsung poligami 70 bidadari. Sabbhâr, Bu. È sowarghâ nèka sobung sè nyamana cemburu ghi. "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan 'ala sururin mutaqabilin." Ècabut oleh Allah. Cemburu nèka ècabut è sowarghâ. Mon è bhumè cemburu wajar, èngghi, Bu. Mangkana èngghi bânnya' sè tako' ghi, Ka'. Sabbhâr, Pak, mon tako' sabbhâr ghi. Langsung mon maso' sowarghâ 70. Nah, nèka kaulâ sareng panjhennengngan serrèng mèrengngaghi tentang bidadari potè, raddhin, Bodina saè. Mon bâdâ sèttong bidadari samangkèn mokka' langngèt acopa' ka tasè', aèng tasè' sè accèn nèka langsung tabâr. Sakèng manis lèsan bidadari. Mon kaulâ sareng panjhennengngan sè acopa' ka tasè', Pak, Abu. Jhuko' matè sadhâjâ ghi, Pak. Karna lèsan kaulâ sareng panjhennengngan nèka bânnya' bakteri ghi, bânnya' virus ghi. Mala bânnè Markona tok, embahan Markona nèka ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja. Tapè ketika Allah nyipta'aghi Sayyidatuna Hawa dâri tolang rusuk Nabi Allah Adam alaihissalam, Nabi Allah Adam ghi' asarèn, tangè dâri tèdung, nèngalè bâdâ orèng binè' raddhin asarèn è sampèng Nabi Allah Adam, langsung mènta kabin ka Allah. "Ya Rabbi, zawwijni iyyaha." Pakabin abdhina sareng orèng binè' nèka, ya Allah. Berarti, Bu, Bu, ngantok, Bu. Pon malem, ghi. Bânnè nèser ka panjhennengngan, Bu, nèser ka mantan, Bu, ghi. Bânnè masalah bânnè, ghi. Lesso. Èngghi sè pengalaman jadi mantan nga' nèka, ghi. Biasana malem pertama tèdung. Lesso, èngghi. Apalagi acara dari siang sampai malam, abbhu. Pas tamu ta' molèman palèman, abbhu, ta' ngartè nèka tamu nèka. Asar acara palèman sadhâjâ, ghi, nèser ka mantan, ghi. Bu, panjhennengngan mon maso' sowarghâ, Bu. Sobung sè amin nèka, Bu. Lesso pola, ngantok, Bu. Enten, ghi? Panjhennengngan mon maso' sowarghâ, Bu. Amin. Lebbi raddhin dâri bidadari. Masya Allah, ghi. Karena Nabi Allah Adam langsung mènta ka Allah. Nèngalè bidadari biyasa Nabi Allah Adam. Ketika nèngalè Sayyidatuna Hawa atau Siti Hawa, langsung, "Zawwijni iyyaha ya Rabb." Pakabin abdhina sareng Siti orèng binè' nèka, ya Allah. Maka Allah nyampè'aghi kepada Nabi Allah Adam, "Addi mahraha." Parèngè mahar, wahai Adam. Akabin nèka, akaluwarga harus ngangghuy mahar, bânnè gratis, ghi. Bânnè pas 10.000. Adhu, rèpot nèka. Minimal 50.000. Sobung samangkèn 50.000, ghi. Addi mahraha. Apa mahar bagi Siti Hawa? Dhunnya sareng isina nèka, Pak, Bu, dhunnya sareng isina sadhâjâ nèka terlalu ngodâ, ta' bisa maso' sowarghâ. Ta' pantes maso' sowarghâ dhunnya nèka. Sareng isina ta' pantes. Pernah mènta dhunnya nèka ka Allah, "Ya Rabb, jadikan abdhina menjadi sèttong bagian bagi hamba ajunan è sowarghâ." Dhâbuna Allah, "Hèdâ, terlalu ngodâ, wahai dhunnya, ta' pantes maso' sowarghâ." Samangkèn orèng gara-gara dhunnya pilkada carok, rèpot nèka. Boh, berat nèka, ghi. La ilaha illallah. Bahkan dhâbuna Nabi Muhammad, "La maudhi'u sauti ahadikum fil jannah khairun minad dunya wa ma fiha." Pakuna sowarghâ nèka lebbi larang dâri dhunnya sareng isina. Paku nèka. Mangkana rogi mon ta' maso' sowarghâ, ghi. Rogi. Mon ta' maso' sowarghâ, maso' è ka'dimma? Maso' naraka. Rogi sakè', èngghi. Nah, apa sè lebbi molja dâri sowarghâna Allah sè bisa menjadi mahar bagi Sayyidatuna Hawa? Wa ma mahraha? Apa mahar bagi Sayyidatuna Hawa, ya Allah? Nèka èsebbut dalam kitab Nuzhatul Majalis, jhughân èsebbut è dalam kitab sè laèn, "An tusalliya ala Muhammadin thalatha marrat." Wa fi riwayatin asyra marrat. Sholawat ka Nabi Muhammad tello' kalè. Masya Allah, berkat sholawat Nabi Adam bisa sah kabin sareng Siti Hawa, sehingga bâdâ kaulâ sareng ajunan sebagai Bani Adam, keturunan Nabi Adam. Samangkèn bânnya' orèng bingung masalah keturunan Nabi. Jhâ' bingung. Sadhâjâ manusia keturunan Nabi, èngghi. Gitu aja kok repot, èngghi. La ilaha illallah. Tapè jhâ' kaloppaèn pottrana Nabi Allah Nuh alaihissalam nyamana Kan'an, èngghi maso' naraka. Meskipun pottrana Nabi Nuh. Mon maksiat ka Allah, naudzubillahi min dzalik. Nah, sah Nabi Allah Adam kabin sareng Siti Hawa. Mon pagghun è sowarghâ, ta' bisa ghâdhuwân katoronan. Èngghi, Pak. Kaulâ sareng panjhennengngan, Pak, maso' sowarghâ, amin. Ghâdhuwân bidadari 70, ta' bisa ghâdhuwân katoronan, Pak. Èngghi. Karena ta' bisa. Ngalahèrraghi sowarghâ, katoronan sowarghâ nèka ta' bisa. Sowarghâ nèka nè'mat tok. Mangkana mon poron katoronan, pabânnya' è dhunnya, ghi. Mompong ghi' odi', ghi. Bânnya' olahraga, ghi. Sopajâ bânnya' kator. Jhâ' tako' ka rejekkè. Bânnè kaulâ sareng panjhennengngan sè ngator rejekkè. Bâdâ Ar-Razzaq sè ngator rejekkè, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè'-sampè' bâdâ è Pasuruan, Pa', ghi. Bâdâ kèyaè, kaulâ kaloppaè nyamana, ghâdhuwân pottra sabidhâk. Ghâdhuwân pottra sabidhâk. Masya Allah, ta' miskin kèyaè nèka, tambâ soghi. Nèka lerres nèka. Bânnya' pottra, bânnya' lerres nèka. Ghi, coba, mon ta' parcajâ, ghi. Bânnya' pottra, jhâ' tako', ghi. Sabâb dhâbuna Nabi Muhammad apa? "Tanakahu taktsuru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Akalowarga, pabânnya' pottra, dhâbuna Nabi Muhammad. Kaulâ nèka bhâkal bangga sareng panjhennengngan, wahai bapa', mon ghâdhuwân pottra bânnya' è hari kiamat. Sè ngèrèng program cokop dua ana', ta' cokop dua ana' nèka, ghi. Ghi mon bisa 10, mon bisa 20, ghi. Bânnya'. Nah, sehingga Nabi Allah Adam èpindah ka bhumè. Nèka bânnè èosèr dâri sowarghâ. Laèn. Mon Iblis èosèr. Mon Nabi Allah Adam èpindah ka bhumè sopajâ ghâdhuwân katoronan. Litanasul. Sehingga bâdâ kaulâ sareng panjhennengngan sè nyamana pottra Adam alaihissalam. Nah, tapè bâdâ, Pa', dhâbuna sèttong orèng, Pa'. Bâdâ è sosmed, ghi. Sebelum Nabi Adam bâdâ manusia è Wonosobo, dhâbuna. Boh, repot nèka. Bânnya' orèng ghilâ samangkèn. È sosmed nèka bânnya' orèng ghilâ viral. Repot nèka, ghi. Mon manusia sebelum Nabi Adam, apa nyamana? Kaulâ sareng panjhennengngan nèka èsebbhut manusia, èsebbhut Bani Adam, katoronan Adam. Nèka katoronan sèra nèka? Adhu, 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 repot, ghi. Bânnya' orèng ghilâ samangkèn. Jhâ' ngèrèng orèng ghilâ, ngèrèng para kèyaè sè loros, ghi. Bânnya' è Madhurâ nèka luar biasa, ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja. Sampè' sadhâjâ nabi nèka akaluwarga. Kecuali bâdâ perbedaan pendapat ka Nabi Isa. Nabi Allah Khidir sè samangkèn ghi' odi' toman akaluwarga. Sampè' ka Nabi Muhammad, Nabi Muhammad akaluwarga. Sehingga Nabi Muhammad nyampè'aghi, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Akaluwarga nèka sunnah kaulâ, dhâbuna Nabi Muhammad. Barang siapa sè ta' kasokan akaluwarga, bânnè termasuk golongan kaulâ, dhâbuna Nabi Muhammad. Hadis nèka èsampè'aghi oleh Nabi Muhammad karena bâdâ tello' sahabat nèka dâteng kepada Sayyidatuna Aisyah. Dâteng ka Siti Aisyah atanya, "Ma akhlaqu Rasulillah?" Kadhi napa akhlakka Rasulullah, wahai, tatakrama Rasulullah, wahai Aisyah? Maka Sayyidatuna Aisyah nèka ajâwâb, "Kana khuluquhul Qur'an." Tatakrama Rasulullah Al-Qur'an. Katello' sahabat sè dâteng. Sè partama adhâbu, "Molaè samangkèn kaulâ solat terros ta' tèdung." Poron solat, salam solat, solat, salam solat, terros. Sè kaduwâ' adhâbu, "Molaè samangkèn kaulâ apasa tiap arè." Sè katello' adhâbu, "Molaè samangkèn kaulâ ta' akaluwarga, sabâb mon akaluwarga tarbâgi bâkto antara Allah sareng kaluwarga." Dhâbuna tello' sahabat nèka dâpa' ka Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad nyampè'aghi hadis, "Ma balul qaum, ama wallah, inni la akhsyakum lillahi wa atqakum lah, lakinni usalli wa asumu wa uftiru wa arqud wa atazawwajun nisa. An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Bâdâ apa kaom nèka? Demi Allah, kaulâ nèka orèng sè palèng tako' ka Allah di antara panjhennengngan, wahai ommat. Padahal Nabi nèka palèng semma' ka Allah. Sehingga Isra wal Mi'raj sareng abâ' roh, jhughân abâ' kapangghi sareng Allah. Sobung. Malaèkat Jibril ta' bisa langsung kapangghi sareng Allah. Nabi Muhammad, orèng sè palèng semma' ka Allah. Tapè palèng tako' ka Allah. Mangkana kaulâ sareng panjhennengngan nèka bisa onèng, apakah kaulâ panjhennengngan nèka semma' atau jauh dari Allah. Mon kaulâ panjhennengngan tako' ka Allah, berarti alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan nèka semma' ka Allah. Mon ta' tako' ka Allah, ta' solat, ta' apasa, ya Allah, nyolong, èngghi, mengganggu orèng, kardip, karebbhâ dhibi', èngghi. Nèka orèng sè ta' tako' ka Allah, na'udzubillahi min dzalik. Wa atqakum lah. Nabi Muhammad sè palèng takwa ka Allah. Nglako'aghi sadhâjâ parènta Allah, meninggalkan sadhâjâ larangan Allah. Nèka Nabi Muhammad. Takwana Nabi Muhammad nèka diakui oleh Allah dalam hadis qudsi sè bâdâ dalam hadis Arba'in An-Nawawi. Allah nèka mengakui Nabi Muhammad èsebbhut sebagai atqa qalbi rajulin wahid, orèng sè palèng takwa ka Allah. Aroko', Cong. Masya Allah nèka, ghi' kana' nèka. Nabi Muhammad adalah orèng sè palèng tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roko' bapa'an pola nèka, ghi. "Lakinni usalli wa arqud." Kaulâ solat, kaulâ jhughân asarèn, dhâbuna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka, Pa', solat malem tiap malem. Sehingga dalam hadis Sahih Bukhari, Sayyidatuna Aisyah nèka nyampè'aghi, Rasulullah tiap malem solat nèka è bulân Ramadan dan jhughân è lowar bulân Ramadan ta' lebbi dhâri bellung raka'at. Nèka bânnè solat tarawih, èngghi. Nèka nyamana solat malam. Karena tahajjud nèka aslina wajib bagi kaulâ sareng panjhennengngan, bagi sadhâjâ umat Islam. Mènta Nabi Muhammad ka Allah, "Ya Allah, ommat abdhina nèka ta' bisa solat malam, ya Allah." Mon misal bâdâ solat malam, sobung acara sampè' malem, ghi. Wajib, rèpot nèka, ghi. Maka abdhina mènta keringanan. Karena ampon wajib, Allah adhâbu, "Oke." Èngghi bâdâ negosiasi nèka. Wajib bagi hèdâ Muhammad, sunnah bagi ommat hèdâ. Èngghi, siap. Rasulullah rela menanggung wajib solat tahajjud asal ta' wajib bagi ommat. Ya Allah. Bânnya' jasa Nabi Muhammad bagi kaulâ sareng panjhennengngan nèka. Sehingga Allah nyampè'aghi, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda." Wajib tahajjud Nabi Muhammad. Solat tahajjud bellung raka'at. Bellung raka'at. Tapè sapertiga malem, mon malem nèka 9 jhâm, berarti Nabi Muhammad solat malem nèka 3 jhâm. Bellung raka'at, 3 jhâm. Kaulâ sareng panjhennengngan ghi' buru nèka bulân Ramadan, 20 raka'at, sanapa jhâm? Ta' dâpa' sajhâm èngghi. Terkadang satengnga jhâm. Mon Sorbhâjâ satengnga jhâm nèka normal, ghi. Imam lebbi abit dâri satengnga jhâm peccat, nyarè imam sè laèn, ghi. Bahkan kala, Pa', kaulâ sareng panjhennengngan sareng Blitar. Solat tarawih 20 raka'at 10 mennit. Maso' TV nèka, maso' YouTube nèka, ghi. Yuk sè palèng terkenal nèka, YouTube. Yuk Sri ta' terkenal. Yuk Ma ta' terkenal. YouTube, èngghi. Sampè'-sampè' orèng Blitar nèka maso' YouTube, maso' rekor MURI, solat tarawih tercepat se-Indonesia. Waduh, rèpot nèka ghi. Kaulâ nèngalè dhibi' bânnè dhâbuna orèng. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin, amin. Allahumma rahim. Wah, bânnè solat nèka. Olahraga nèka ghi. La ilaha illallah. Nabi Muhammad bellung raka'at 3 jhâm. Kenapa kok 3 jhâm? Karena raka'at pertama Nabi Muhammad maos 5 juz Al-Qur'an. 5 juz manjheng. Kaulâ sareng sampèyan ngèrèng tadarus è masjid musholla, 3 juz alèngghi ngènom kopi, èngghi. Nèka sobung kopi ghi. Napa-napa ghi. Ta' bisa tèdung dhâggi'. Sabâb dhâbuna orèng, mon ngènom kopi ta' bisa tèdung, mon tèdung ta' bisa ngènom kopi. Èngghi lerres èngghi. Bisa sampèyan tèdung. La ilaha illallah. Jadi Nabi Muhammad bellung raka'at 3 jam tiap malam. "Wa asumu wa uftir." Kaulâ apasa. Tapè jhughân terkadang ta' apasa. Sennèn, Kemmès pastè apasa Nabi Muhammad. Salasa, Rebbhu, Jum'at, Sabtu, Ahad, mon sobung dhâ'ârân è compo' Nabi Muhammad, Nabi Muhammad apasa, "Ya Allah, dhunnya sareng isina nèka, Pa', bahkan langngè', bahkan sadhâjâ sowarghâ naraka, langngè', bhumè, ta' ècipta'aghi oleh Allah kecuali berkat Nabi Muhammad." Nèka memang mènta miskin, poron miskin, ta' poron soghi. Mon poron soghi, bisa Nabi Muhammad. Ditawari sadhâjâ ghunong è Mekkah jadi emas untuk Nabi Muhammad. Ta' poron Nabi Muhammad. Mekkah nèka kota sè dikelilingi ghunong, ghunongnga batu, Pa'. Ya Allah, kaulâ ghi' buru haji taon sè kapongkor nèka. Lè' jhâlân-jhâlân è Mekkah, woh, mon sadhâjâ ghunong nèka menjadi emas untuk Nabi Muhammad. Habib Nizar, kaulâ sebagai keturunan sè samangkèn, mungkin ghi' bâdâ bâgiyân pola. Ngghi. Onèng Freeport sampèyan, Pa'? Freeport nèka è Papua. Kaulâ èkoncèng ka Freeport nèka du kalè. Sampè' ka tambang emas kaulâ nèka. Sampè' ka masjid tertinggi è dunia di ketinggian 3725 DPL. Sampè' ka atas 4000, ketinggian 4000 meter di atas awan. Nèka Freeport hanya gunung sè mengandung pasir emas. Setiap arè hasilla 24 ton, setiap arè. Kaulâ naè' ka attas, bâdâ è museum nèka ètolès, hasil Freeport setiap arè 1 triliun rupiah. Setiap arè 1 tril. Tapè Indonesia nèka bangsa sè lambâ', Pa'. Sadhâjâ 1 triliun nèka èparèngè ka Amerika sadhâjâ nèka. Nèka lambâ' apa goblok nèka, Pa'? Emmas-emmas Indonesia sè senneng Amerika. Orèng Papua ta' ngangghuy kalambhi. La ilaha illallah. Sè ghâdhuwân emmas, sè ghâdhuwân mènnya', pagghun mèskèn orèng Papua. Nèser, ghi. Tapè padâ sareng, cocok sareng lagunya. Itulah Indonesia, ghi. Sè senneng sè è attas, Pa', sè bâbâ pagghun, ghi. Mandhâr moghâ èparèng hidayah, amin. Nèka ghi' buru ghunong sè mengandung pasir emas. Kadhi napa mon ghunong emas untuk Nabi Muhammad? Soghi luar biasa, ta' poron. Ditawari oleh Allah, ghunong menjadi emas, ta' poron. Karena memang Nabi Muhammad parèngè conto ka kaulâ sareng panjhennengngan, dhunnya bânnè tojjhuwân odi' kaulâ sareng panjhennengngan. Dhunnya nèka ngampong lèbât. Nabi Allah Nuh alaihissalam sè omorra lebbi dâri 1000 taon, ètanya oleh Malaikat Jibril, "Nuh, kadhi napa menurut ajunan omor ajunan è bhumè nèka?" "Wahai Jibril, omor abdhina è bhumè nèka bagaikan maso' dâri labâng sè adâ', kalowar dâri labâng sè budi, ngampong lè." Padahal lebbi dâri 1000 taon, apalagi kaulâ sareng sampèyan, ghi. 30 taon asam urat, 35 kolesterol, 40 ghulâ, 50 matè. Hah? Ghi' mencari dhunnya sè sebanyak-banyaknya. Padahal ètanggung rejekkèna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrat ta' ètanggung. Akhèrat tergantung ibadah kaulâ sareng panjhennengngan. Mangkana pabânnya' ibadah nèka ta' malolo solat, ta' malolo apasa, sambil palèman dâri acara samangkèn ngèrèng sepeda motor. Èngghi, la ilaha illallah, Allah, Allah, adzikir, sholawat ka Nabi Muhammad. Tapè la ilaha illallah pagghun loros, Pa'. Pas jhâ' goyang-goyang sampèyan, ghi. Repot, ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, Nabi Muhammad nèka mon Salasa, Rebbhu, Kemmès, Jum'at, Sabto, Maso' ka Nabi Muhammad nèka ka masjid sebelum subuh. Keluar dari masjid, terbit matahari. Maso' ka compo' atanya ka rajina, "Wahai istriku, apakah bâdâ dhâ'ârân hari samangkèn?" "Sobung, ya Rasulullah." "Mon sobung dhâ'ârân, kaulâ apasa." Masya Allah. Rasulullah mon adhâ'âr jhughân bânnè enga' kaulâ sareng panjhennengngan, Pak, ghi. Saarè samalem fardhu ain tello' kalè. Sè fardhu kifayah. Adhâ'âr ghedhâng sapèrèng, ta' adhâ'âr nèka. Oh, ghellâ' ghedhâng sapèrèng, onèka jhâjhân. Mon adhâ'âr, nah, nasè', èngghi, Pak. Subhanallah, apalagi coma adhâ'âr keropok, meskipun sekilo, keropok ringan nèka. Bânnè dhâ'ârân nèka. Jhâjhân, camilan, mon dhâbuna orèng Indonesia. Nah, Nabi Muhammad mon adhâ'âr saarè coma sakalèyan. Mon adhâ'âr sèyang, ta' adhâ'âr malem. Jhughân bânnè enga' kaulâ sareng panjhennengngan mon adhâ'âr, pèrèng ta' katèla'. Sakèng bânnya' nasè', bânnya' jhuko'. Nèka orèng adhâ'âr è pèrèng, napa langsung è lantè nèka, ghi? Wah, luar biasa, gunung pindah nèka, ghi. Nabi Muhammad mon adhâ'âr coma sèttong pisang, saparo roti, gelas susu sagellas, nèka adhâ'âr. Kaulâ sareng panjhennengngan susu sabotol, bânnè dhâ'ârân nèka, ghi, ngènom nèka. Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa tazawwajun nisa." Kaulâ jhughân akaluwarga sampè' bânnya'. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan sebagai ommat harus yakin Nabi Muhammad akaluwarga sampè' bânnya' nèka khusus untuk Nabi Muhammad, istimewa. Jhughân sadhâjâ èpakon oleh Allah. Sadhâjâ èpakon oleh Allah. Sobung, satu kali pun Rasulullah akaluwarga karena keinginan Nabi Muhammad. Sadhâjâ èpakon oleh Allah. Sampè' sanga'. Nèka khusus Nabi Muhammad. Kaulâ sareng panjhennengngan, Pak, mon bângal, ghi, coma empa'. Tapè bâdâ tanda kutip, oh, kaulâ bângal, Beb, tapè sè è compo' lebbi bângal, èngghi. Èngghi ta' ponapa, Pak. Sabbhâr, ghi. Mon ta' bisa poligami è bhumè, sabbhâr. Usaha'aghi maso' sowarghâ. Langsung 70 bidadari, ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja. Bahkan èsampè'aghi dâlem Aqidatul Awam tentang rajhi Nabi Muhammad sè sanga', "An tis'i niswatin wafatil Mustafa khuyyirna fakhtarna Nabiyyil Muqtafa Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda Safiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah lil mu'minina ummahatil mardiyah." Sanga' rajhina Nabi Muhammad. Tapè sobung sèttong, Nabi Muhammad akaluwarga karena keinginan Nabi Muhammad. Sadhâjâ èpakon oleh Allah. Bânnya' dalil. Sè kaduwâ' termasuk dalil akli. Kaulâ sareng sampèyan, Pak, mon bisa, nèka berkhayal tok, Pak, ghi. Ghi. Mon bisa abinè polè, mèlè sè potè napa sè celleng, Pak? Sè potè, ghi. Mèlè sè tèngghi napa sè pandhâ'? Sè tèngghi. Mèlè sè koros napa sè lempo? Jhâ' keras-keras ajâwâb, Pak, ghi. Ghi ribut è compo' sampèyan, Pak, ghi. Nèka rajhina Nabi Muhammad, bâdâ sè tèngghi, bâdâ sè pandhâ'. Bâdâ sè potè, bâdâ sè celleng. Bâdâ sè koros, bâdâ sè lempo. Kebanyakan rendhâ. Nèka jhughân termasuk menunjukkan Nabi Muhammad arajhi sampè' bânnya' nèka sadhâjâ èpakon oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi kaulâ parèngè conto sèttong, jhâ' bânnya'-bânnya' sanga', oh, sampè' kol sanapa ghi, Bu? Ghi bânnè nèser ka sampèyan, nèser ka mantan. Ngghi. Sèttong tok. Èsampèyaghi dâlem kitab Jawahirul Lu'lu'iyah fi Syarah Arba'in An-Nawawiyah. Ketika nyampèyaghi tentang Sayyidatuna Aisyah meriwayatkan hadis dari Nabi Muhammad, ècarèta'aghi tentang Sayyidatuna Aisyah, jhughân tentang pernikahan Sayyidatuna Aisyah sareng Nabi Muhammad. Wah, sampè' samangkèn nèka menjadi bahan. Orèng-orèng bârâ' nèka kurang ajar ka Nabi Muhammad. Padahal orèng bârâ' nèka nglakoaghi penelitian sampè' pada keputusan, oh, ternyata la biyasa. La omom, è zaman Nabi Muhammad nèka orèng lakè' abinè sareng orèng binè' sè omorra 9 taon nèka la biyasa. Enga' è Madhurâ, ta' osa jhâu-jhâu ghi. Orèng binè' omor 15 taon akaluwarga, biyasa apa ta' biyasa? Biyasa. Mon è Sorbhâjâ, ampon nèser, ghi' omor 15, ghi' kana'. Jhughân bâdâ peraturan ta' bisa ghi. Dâri pamarènta ta' bisa. Wuh, è Madhurâ ma' bisa, èngghi kalèbun ghâmpang mon Madhurâ ghi. 15 bisa 19 mon è Madhurâ ghi. Bisa langsung ghâdhuwân KTP ghi. Sampè'-sampè' kaulâ ghâdhuwân santrè Sorbhâjâ, Pak. Omorra ghi' 15 orèng binè' nèka. Kabin è Madhurâ, compo' embu'en è Madhurâ, bisa 19 KTP. Oh, luar biasa. Bisa naè' 4 taon. Ghâmpang mon Madhurâ ghi. Sobung sè sossa è Madhurâ. Malah corona sè sossa è Madhurâ ghi. Sadhâjâ è dhunnya sossa sareng corona. È Madhurâ corona sè sossa. Subhanallah. Madhurâ dilawan, èngghi. Cè' èlabân Madhurâ nèka ghi. Subhanallah. La biyasa. Nah, è zaman Nabi Muhammad la biyasa nèka. Orèng binè' omor 9 taon, lastarè haid langsung akaluwarga. Bahkan guru kaulâ Al-Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid, kakana Habib Umar, nèka toman nyampè'aghi è Hadramaut nèka toman bâdâ sèttong binè' omor 21 ghâdhuwân kompoy. Karena ketika omor 9 taon, haid pertama èpakabin oleh bapa'na. Omor 9 taon ghâdhuwân pottra pertama binè'. Sè pottra binè' omor 9 taon, sè ibu'en omor 19, pottra binè' nèka haid pertama èpakabin oleh embu'en. Sehingga embu'en omor 21 ghâdhuwân kompoy. Kadhâng Indonesia 21 ghi' ta' akaluwarga terkadang, ghi. Ya Allah, omor 21 ghi' ta' akaluwarga. Cucian dâllu, èngghi. Mangkana jhâ' mèlè-mèlè, Bhing. Mon bâdâ sè ngalamar, ghi, bismillah. Sè penting solatta ghenna, apasa ghenna. Jhâ' atanya alako apa, ta' osa atanya alako, ghi. Alako sampèyan dâggi', ghi. Oh, jhâ' atanya alako, rejekkè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ètunda-tunda. Malah dhâbuna Nabi Muhammad, "Al-ajalatu minasy syaitan." Orèng terburu-buru, tergesa-gesa nèka dâri syaitan, kecuali menikahkan parabân. Lebih cepat, lebih baik, dhâbuna SBY, ghi. Lebih cepat, lebih saè, ghi. Nah, Sayyidatuna Aisyah ghi' omor 7 taon. Jibril dâteng dâri langngè'. Nèka ècarèta'aghi dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah, bhâkta lukisan orèng binè'. "Ya Rasulullah, Allah kirim salam ka ajunan. Allah ampon menikahkan ajunan sareng orèng binè' nèka è langngè', ampon sah menjadi rajina Nabi Muhammad." Rasulullah atanya, "Sèra orèng binè' nèka, Jibril?" "Nèka orèng Mekkah. Tanya ka orèng Mekkah." "Oh, èngghi, siap." Rasulullah ngolok para khotobah. Khotobah nèka mon bahasa Indonesia ma' comblang. Mon bahasa Madhurâ apa nèka? Sè menjodohkan orèng. Èngghi. Enga' mantan samangkèn, ma' ta' kalowar-kalowar mantan nèka. Apa ampon ta' kalowar polè mantan nèka? Ampon lesso ghi. Oke. Ghi ta' ponapa tinggal, mon lesso ghi ta' osa kalowar ghi. Dhâggi' sobbhu bhâi kalowar. Sorbhâjâ, Pak. Bâdâ sèttong Habib. Pottrana, pottra binè' ghi' buru akaluwarga malem. Ègheddhor, "Ayo, sholat subuh." Rajina adhâbu, "Bib, nèser, Bib, ghi' buru akaluwarga malem, Bib." Oh, akaluwarga nèka sunnah, sholat subuh nèka wajib, èngghi. Pas akaluwarga ta' sholat subuh, rèpot nèka, ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja. Èolok para ma' comblang sè menjodohkan orèng, onèng ka orèng binè' nèka, "Innaha Aisyah binta Abi Bakar." Aisyah pottra binè' Abu Bakar. Oh, èngghi. Palèman ngolok Sayyidina Abu Bakar, onèng ka orèng binè' nèka, "Innaha binti Aisyah, pottra binè' abdhina sè nyamana Aisyah, ya Rasulullah. Allah telah menikahkan kaulâ sareng pottra binè' sampèyan Aisyah è langngè'." "Èngghi siap, ya Rasulullah, abdhina ngotos Aisyah ka kanto, ya Rasulullah. Ajunan langsung nèngalè Aisyah, ya Rasulullah. Mon cocok, alhamdulillah, mon ta' cocok, ghi' ta' ponapa, ya Rasul." "Èngghi, siap." Maka Sayyidina Abu Bakar palèman nyampè'aghi kepada Aisyah, "Aisyah, nèka korma, hadhihi tamrah." Korma nèka bahasa Arab bisa tamar mudzakkar, bisa tamrah muannats. Nèka korma, bhâkta ka Nabi Muhammad. Ketika sampèyan sampè' è adâ'na Nabi Muhammad, sampè'aghi. Ketika kapangghi Nabi Muhammad, sampè'aghi. Nyamana sampèyan Aisyah binta Abi Bakar. Lastarèna nèka, sampèyan adhâbu ka Nabi Muhammad, "Hadzihil maqsudah. Muwafiq am la, ya Rasulullah?" Nèka sè èmaksod cocok apa ta' cocok, ya Rasulullah? Sè èmaksod sè bhâkta korma, Sayyidatuna Aisyah. Meskipun Sayyidatuna Aisyah nèka ta' onèng, sè èpèkkèr mungkin korma mungkin sè èmaksod. Bânnè kaulâ, bânnè sè bhâkta korma. Senneng Sayyidatuna Aisyah. Èotos ka Nabi Muhammad, kapangghi orèng ghântheng luar biasa. Nabi Allah Yusuf, Pa', ghi' ghâdhuwân saparo kaghântengan Nabi Muhammad. Orèng binè' sè nèngalè Nabi Yusuf ta' karasa motong jari. Sakè' nèka, Pa'. Bu'. Bu'. Tèdung, Bu. Ponten. Coba sampèyan nèngalè lakè' sampèyan, Bu. Terros sambil, karasa apa ta' karasa, Bu? Oh, rasa. Kaulâ sareng sampèyan, Pa', apa ghi dibanding Nabi Yusuf? Jhâu. Maka Sayyidatuna Aisyah lastarè menjadi rajina Nabi Muhammad, nèka adhâbu, "Lau kanat suhaibatu Yusuf." Seandainya orèng binè' sè nèngalè Nabi Yusuf, nèngalè Nabi Muhammad, jangankan motong jari, motong jantung ta' karasa. Sakèng ghântheng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng lakè', sahabat lakè' adhâbu, "Mon kami lapar, kami ka Nabi Muhammad, nèngalè Nabi Muhammad, ta' karasa rasa lapar nèka." Sakèng ghântheng Nabi Muhammad. Mon sampèyan, Bu, lapar, Bu, coba nèngalè lakè' sampèyan, Bu. Bu, tamba èkakan sampèyan, Pak. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, Sayyidatina Aisyah sampè' è adâ'na Nabi Muhammad adhâbu, "Ya Rasulullah, abdhina Aisyah, pottra binè' Abu Bakar. Nèka sè èmaksod, ya Rasulullah. Cocok apa ta' cocok, ya Rasulullah?" Rasulullah senyum, langsung adulit Sayyidatina Aisyah. "Cocok, Aisyah." Sayyidatina Aisyah ta' onèng, Pak. Bingung. "Wah, ma' Rasulullah adulit engko', meskipun sè adulit orèng ghântheng." Coba mon orèng binè' samangkèn, Pak, èdulit orèng ghântheng. Adhâbu napa, Pak? Poyè, poyè, èngghi. Mènta polè, èngghi. Ghi. Padahal ghântheng orèng samangkèn kala jhâu sareng ghânthengnga Nabi Muhammad. Palèman ka compo' atanya ka abana, "Bah, ma' Rasulullah adulit engko', Bah, adulit kaulâ, Bah?" "Èngghi." Nèka dhâggi' èbahas. Adhâbu napa Rasulullah? "Cocok, wahai Aisyah." "Alhamdulillah." "Lho, ma' alhamdulillah ajunan, Bah?" "Nèka Rasulullah adulit kaulâ, Bah." "Èngghi." "Kenapa Rasulullah adulit sampèyan, Aisyah?" "Karena sampèyan nèka ampon sah menjadi rajina Nabi Muhammad, karena Allah telah menikahkan sampèyan sareng Nabi Muhammad è langngè'." Ampon sah menjadi raji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dhâbuna Sayyidatina Aisyah? Nèka bâdâ è kètab, Pak. Bâdâ è kètab Jawahirul Lu'lu'iyah. Ta' onèng ghâdhuwân PDF, bâdâ PDF napa bhunten nèka? Jawahirul Lu'lu'iyah fi Syarah Arba'in An-Nawawiyah. Apa dhâbuna Sayyidatina Aisyah? "Itu adalah kalimat yang paling aku cintai seumur hidup, paling aku senangi seumur hidup. Ahabbul kalimah ilayya." Kalimat yang paling aku cintai seumur hidup ketika ayahku mengatakan, "Allah telah menikahkan engkau dengan Rasulullah," è langngè'. Senneng. Sèra sè ta' senneng akaluwarga sareng Nabi Muhammad? Èngghi. Nèka bâdâ orèng samangkèn, Pak, ghi' buru, èngghi, ghi' sebelum corona, acaramah. Tidak masuk di akal sehat saya. Ada anak umur 8 tahun, dhâbuna sala, bânnè 8 taon, 7 taon. Ada anak umur 8 tahun senang menikah dengan orang yang berumur 50 tahun. Repot nèka, ghi. Ghi, Pak, sampèyan terus terang, Bu. Ka', Bu, ghi terus terang, Bu. Kaulâ nèka umur 50 samangkèn. Ra-kèra bisa abinè polè apa ta' bisa? Kaulâ pessen, ghi, sèttong, ghi. Nèka binè kaulâ ngèrèng nèka, ghi. Ta' ponapa. Mon kaulâ bisa, ta', mon sampèyan ta' osa, Pak, ghi, Pak. Ghi, tapè kaulâ ta' bisa abinè polè. Nah, apalagi Nabi Muhammad, ya Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Maka orèng nèka adhâbu tidak masuk di akal sehat saya, karena memang orèng nèka akalla ta' sehat, ghilâ orèng nèka. ODGJ. Orèng nèka menghina Nabi Muhammad. Dhâbuna Imam Suyuti, orèng sè ampon menghina Nabi Muhammad, jhâ' harap matèna husnul khotimah. Meskipun ampon tobat, karena Allah nèka palèng cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka sèttong kejadian èsampèyaghi dalam kitab bahwasanya Sayyidatuna Aisyah nèka senneng akaluwarga sareng Nabi, dan Nabi Muhammad akaluwarga sareng Sayyidatuna Aisyah èpakon oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jhughân rumah tangga nèka pasti bâdâ masalah. Sobung rumah tangga sè sobung masalah. Mon ta' poron masalah, jhâ' akaluwarga sampèyan, ghi. Pasti bâdâ masalah. Rumah tangga Nabi Muhammad, rumah tangga sè samporna, sè luar biasa, ghi' pagghun bâdâ masalah. Untuk menjadi contoh bagi kaulâ sareng ajunan, Pak, sebagai kepala rumah tangga. Rajina Nabi Muhammad sè molja, Sayyidatuna Aisyah, ètuduh berzina. Ya Allah, oleh orèng munafik. Ya Allah, nèka fitnah, ngghi. Tapè Nabi Muhammad, harus ngèrèng Nabi Muhammad kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Jhâ' parcajâ ka orèng. Terkadang bâdâ orèng lakè', "Pak, binè' sampèyan maso' hotel sareng orèng lakè' sè laèn." Padahal è hotel nèka bânnya' lakè', bânnya' binè' memang, Pak, ngghi. Parcajâ ka orèng laèn langsung bhâkta colorè, cor, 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 matè. La ilaha illallah. Jhâ' parcajâ ka orèng. Tanya ka pasangan, tanya ka binè. Nabi Muhammad atanya kepada Sayyidatuna Aisyah, "Apakah benar sampèyan berzina, wahai Aisyah?" Jhughân Sayyidatuna Aisyah, Bu, menjadi contoh bagi panjhennengngan, ghi, Bu. Bu, Sayyidatuna Aisyah nèka bhender ta' berzina, tapè ta' ngamok. Terkadang orèng binè' sala, ngamok, èngghi, Pak? Èngghi, sè pengalaman cuman senyum-senyum tok, ghi. Nèka biyasa binè' nga' nèka, sala ngamok. Sayyidatuna Aisyah bhender, tapè adhâbu, "Punten," tettep sowara pellan, tettep sowarana pellan. "Nyo'on sapora, ya Rasulullah, abdhina ta' berzina, ya Rasulullah." Maka Rasulullah sebagai kepala rumah tangga, contoh bagi kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. "Wahai Aisyah, sementara pindah ke compo' bapak sampèyan Abu Bakar, sampai masalah nèka selesai." Ta' langsung ècerrè. Oh, bodoh sampè' orèng adhâbu, "Cerrè! Dunia tidak selebar daun maronggi," èngghi. Jhâ' nga' nèka, cerrè, talak nèka memang halal. Tapè èsebbhut sebagai abghadul halal. Halal sè palèng dibenci oleh Allah adalah talak. Jhâ' sabhârâng atalak orèng binè', ghi, Pak. Mon ka panjhennengngan, Pak, sabbhâr menjadi lakèna orèng binè', Pak, bisa dhâddhi bâli sampèyan, Pak. Èngghi, Pak. Èngghi bâdâ carèta nyamana Abdurrahman Bajal Haban. Setiap arè èamok oleh binèna, binèna ngamok terros, oh, ngomel terros. Aneng-neng tok nèka Abdurrahman Bajal Haban nèka. Nèka bâdâ semma' Tarim. Suatu saat ta' kowat keluar, naik ke gunung, bâdâ gua, maso' ka gua nèka bâdâ duwâ' orèng. Duwâ' orèng nèka ibadah ka gua. Maka Syekh Abdurrahman Bajal Haban nèka adhâbu, "Abdhina bisa ngèrèng panjhennengngan ibadah è gua?" "Èngghi." Arè partama bâdâ dâ'âran sè saè, arè kaduwâ bâdâ dâ'âran sè saè. Syekh Abdurrahman Bajal Haban tanya, "Sampèyan nèka bisa mendatangkan dâ'âran sè saè nèka karena apa?" "Èngghi karena tawassul ka sèttong bâlina Allah. Mènta berkat bâlina Allah nèka èparèngè dâ'âran sè saè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." "Sèra nèka bâlina Allah?" "Ghi' ta' bisa. Ghi' dhâggi' sampèyan ta' alako, coma mènta berkat bâlina Allah, ghi' tiap arè dhâggi' è compo' sampèyan. Ma' nyaman sampèyan." Arè katello', duwâ' orèng nèka adhâbu, "Samangkèn giliran sampèyan mendatangkan dâ'âran sè saè." "Dâ'remma, ghi? Tawassul ka sèra, ghi?" Maka Syekh Abdurrahman Bajal Haban nèka mènta, "Ya Allah, abdhina tawassul ka ajunan, ya Allah, mènta ka ajunan, ya Allah, dâ'âran sè nyaman, ya Allah, berkat orèng sè ditawassuli oleh duwâ' orèng tersebut." Ternyata dâ'âran lebbi nyaman. Atanya duwâ' orèng nèka, "Pak, sampèyan nèka tawassul ka sèra, Pak? Mènta ka Allah lèbât sèra, Pak, sehingga dâ'âran nèka lebbi nyaman?" "Ghi sampèyan duluan sè buka. Dhâggi' kaulâ sampèyaghi." "Kami berdua tawassul ka Allah, mènta ka Allah, berkat sèttong bâlina Allah, sè nyamana Abdurrahman Bajal Haban." Ya, adâ' nèka, Bu. Padahal nèka Abdurrahman Bajal Haban. Loh, Ma' bisa orèng nèka menjadi bâlina Allah? Èngghi, orèng nèka menjadi bâlina Allah karena sabbhâr sareng binè'. Mangkana sabbhâr, Pak, sampèyan, Pak, ghi. Sabbhâr, Pak. Manar moghâ menjadi bâlina Allah sampèyan, Pak, ghi. Paling tidak menjadi bâli murid sampèyan, Pak, ghi. La ilaha illallah. Takerjhât Syekh Abdurrahman Pajalapan. Ya Allah. Kaulâ nèka sabbhâr ka binè' bisa menjadi bâlina Allah. Bâli' polè ka compo'. Ternyata sampè' è compo', binè' nèka adhâbu, "Ha, onèng ghi sampèyan samangkèn ghi, kenapa engko' nèka setiap arè maraè sampèyan? Karena engko' nèka poron naè'aghi derajat sampèyan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ya, mon binè' sampèyan cerewet, ghi. Adhâbuwâ sokkor ka binè' sampèyan, ghi. Sakalangkong, Bu, sampèyan cerewet, Bu. Èngghi, ghi, Pak. Entar moghâ menjadi bâlina Allah sampèyan, Pak. Ghi. Nga' nèka, Pak. Sebab apa, Pak? Mon kaulâ ajunan lakè' dhâbuna orèng dari Jepang, Profesor Sera. Kaulâ kaloppaè nyamana. Orèng Jepang sossa nyamana, ghi. Sossa. Kaulâ adhâ'âr è restoran Jepang, atanya, "Terima kasih apa?" Mon bahasa Indonesia, "Terima kasih." Nyaman. Cuma sakonè', apa bahasa Jepang terima? "Arigato gozaimasu." Oh, ma' bânnya' nèka. Ghi. Apalagi Madhurâ. Sakalangkong. Gampang, ghi. Nah, profesor nèka adhâbu, mon orèng lakè' setiap arè harus keluar dhâbu nèka 80.000 kata. Mon orèng binè' 120.000, lebbi bânnya'. Mangkana binè' nèka cerewet, ghi, memang pantes mon cerewet, ghi. Binè', ghi. Mon lakè' cerewet, adhu repot nèka. Berarti tolang lona' nèka, ghi. La ilaha illallah. Nah, nèka, rumah tangga pasti bâdâ masalah. Tapi kadhi napa carana kaulâ sareng panjhennengngan sebagai pasangan bisa nyelesaiaghi masalah? Malah, insyaallah, terkadang masalah nèka bisa lebih merekatkan hubungan lakè' sareng binè'. Bisa lebih harmonis. Karena sè lakè' menyesal menuduh sè macem-macem, sè binè' jhughân menyesal, sehingga, subhanallah, tambah saling parcajâ antara lakè' sareng binè'. Mangkana mantan kedua, Murni Amelia dan Amiruddin, ta' osa keluar polè, ta' ponapa. Nèka ceramah pon selesai, ghi. Kecuali mon poron foto-foto, ghi. Dalam berumah tangga harus niat sè pertama ngèrèng sunnah Nabi Muhammad. Nèka ibadah. Sè kedua, supaya bisa mendapatkan keturunan sè solehin dan solehat. Minta terus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, nèka ta' mustahil. Bânnya' sahabat, contoh Sayyidina Bilal bin Rabah. Nèka bapa'na budak, tapi masya Allah pottrana menjadi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mènta menjadi keturunan, keturunan sè solehin dan solehat. Sè katello', agar bisa, nèka, melampiaskan syahwat dengan cara sè halal. Terros, niat ngèrèng rumah tangga Nabi Muhammad dan jhughân orèng-orèng sè soleh. Rumah tangga Nabi Muhammad, Pak, Bu, rumah tangga sè sederhana. Ta' adhâ'âr sè nyaman. Karena mon nga' nèka tujuan selain lillahi ta'ala, nèka ghâdhuwân permasalahan rumah tangga sè sakonè' bân terjadi perpisahan. Tapè mon rumah tangga nèka lillahi ta'ala, enga' rumah tangga Nabi Muhammad sareng para rajhi. Odi' sossa, Bu. Rajhi Nabi Muhammad dâlem saarè mon adhâ'âr coma sakalèyan. Ghâdhuwân kalambhi coma duwâ'. Coma duwâ'. Sèttong èangghuy, sèttong ècuci. Kaulâ ceramah nga' nèka bâdâ ibu-ibu è Sorbhâjâ nyaot, "Bib, abdhina jhughân ghâdhuwân kalambhi coma duwâ', Bib." Masya Allah, Bu, ngèrèng rajhina Nabi Muhammad. "Èngghi, Bib, duwâ' lemari." Oh. Bânnè ghâdhuwân kalambhi nèka, Bu, nèka juwâlân kalambhi sampèyan nèka, Bu. Èngghi, sabbhâr dalam rumah tangga, karena sè èkejar dalam rumah tangga ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian sè bisa kaulâ sampèyaghi, mandhâr moghâ bermanfaat. Semoga dengan berkat acara pada malam hari ini, rumah tangga Murni Amelia dan Amiruddin dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Semoga pernikahan mereka diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehidupan rumah tangga mereka berdua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga rumah tangga mereka berdua diharmoniskan oleh Allah sebagaimana Allah mengharmoniskan rumah tangga Nabi Allah Adam dengan Siti Hawa, sebagaimana Allah mengharmoniskan rumah tangga Nabi Muhammad dengan Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, dengan Sayyidatuna Aisyah Ar-Ridha, dengan segenap para istri Nabi Muhammad, sebagaimana Allah mengharmoniskan rumah tangga Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, sebagaimana Allah mengharmoniskan rumah tangga para salihin dan salihat. Dan semoga sebagaimana Allah menjadikan mereka sebagai pasangan suami istri di dunia, semoga mereka berdua tetap dalam hubungan suami istri, tidak ada perceraian di dalam kehidupan mereka berdua, tidak dipisahkan kecuali dengan kematian. Dan semoga mereka berdua sebagaimana dimudahkan untuk menjadi pasangan suami istri di dunia, dimudahkan oleh Allah untuk taat kepada Allah, sehingga mereka berdua kelak di hari kiamat juga menjadi pasangan suami istri di surga Allah beserta keturunan mereka berdua. Dan semoga mereka berdua dijauhkan dari segala macam gangguan, dijauhkan dari segala macam cobaan, dijauhkan dari segala macam keburukan zaman ini dan keburukan orang-orang di zaman ini. Dan semoga mereka berdua diberi rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah, diberi keturunan-keturunan yang salihin dan salihat. Dan semoga mereka berdua bisa saling menghargai, bisa saling menghormati. Sang suami menunaikan tugasnya sebagai suami, sang istri menunaikan tugasnya sebagai seorang istri. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.